פיין. אונז האלט מיר דא דף פ ה עמוד ב' די משנה, אונטן זאגט די הייליגע משנה, so אונז האמיר אנגעהויבן רעדן שוין פון די מזבח מקדש ראוי לו, און וועגן דעם איז דא פארשידענע פסולים וואס אם עלו לא ירדו, יעצט אם ירדו איז לא יעלו, right? Meaning אויב זיי זענען אראפגעגאנגען פאר די פייער, פאר פאר די פייער האט אריינגעברענט אין דעם, איז די פסילה איז איז אם ירדו לא יעלו, אזוי האבן אונז געזען. יעצט איז דא זאכן ואלו אם עלו ירדו. So, אונז האבן געזען, מ'האט ממש יעצט אנגעהויבן משכן. So, אונז האבן געזען אז ס'איז דא זאכן וואס אם עלו לא ירדו. אפילו געפערליכע פסילים, יא, אפילו פיגול, טמא, ממש געפערליכע פסילים. אבער דאס איז, דאס איז עפעס וואס באלאנגט אויף די מזבח. So אימורים, לאמיר זאגן, אימורים פון א טמא'נע קרבן, אימורים פון פיגול, אימורים וואס די כהן איז געווען א פסול, דארט אם עלו לא ירדו. אבער אויב אלו אם עלו ירדו, בשר קדשי קדשים ובשר קדשים קלים. מותר העומר, שתי הלחם, לחם הפנים, שעירי המנחות והקטורת. So basically עפעס וואס באלאנגט נישט אויף די מזבח. So עס קען זיין א כשר'ע קרבן, א כשר'ע טאפ, א כשר'ע לעפל, אלץ איז גוט. די פראבלעם איז ער באלאנגט נישט דא. איז דא נאך א יסוד. ביסט א פיינער בחור, איך האב גארנישט קעגן דיך. אבער די ישיבה איז נישט געמאכט פאר דיך. יעצט איז נישט קיין attack אויף די בחור. ס'איז בלויז די ישיבה איז נישט געמאכט פאר דיך. יעצט דאס איז די יסוד פון די משנה. יסוד פון די משנה זאגט אז ס'קען זיין א כשר'ע חטאת, ס'איז קדשי קדשים, ס'איז טהור פון אלף ביז ת', אלץ איז גוט, אלץ קלאפט, ס'איז לשמה, נישט קיין שום פראבלעם. אבער די בשר פון א חטאת דארפן די כהנים עסן, ס'האט נישט מיט אכילת מזבח גארנישט. ס'קומט ארויף, די אימורים באלאנגען אויף די מזבח, די חלבים, די אלע זאכן, די אימורים וואס באלאנגט אויף די מזבח, ער זאל גיין. אבער אבער די בשר, די בשר דארפן די כהנים עסן, די בשר פון א שלמים דארף דארפן די בעלים עסן, די בשר פון א תודה עסן די בעלים, די בשר פון א אשם עסט א כהן, איז any קרבן חוץ פון א עולה, any קרבן וואס די בשר קומט אן אויף די מזבח, אם עלו ירדו, ער גייט אראפ, ער באלאנגט נישט דארט. און די זעלבע זאך איז די קטורת, די קטורת גייט אויף מזבח הפנימי, די לחם הפנים עסן די כהנים, שתי לחם עסן די כהנים, די אלע זאכן עסן די כהנים, די שעירי מנחות גייט פאר די כהנים. איז די any any זאך וואס אדער די כהנים אדער די בעלים דארפן עסן באלאנגט נישט אויף די מזבח, און וועגן דעם אפילו ער איז כשר און טהור און הייליג און מורא'דיג איז דא א מצוה, ווען דער כהן גייט עס עסן גייט ער מאכן א מצוה אשר קדשנו בקדושתו של אהרן וציוונו עס צו עסן, איז נישט דא קיין פראבלעם, איז אזוי, די טרייפענע קרבן, די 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 אימורים וואס איז טמא און פיגול, ער אם עלו לא ירדו. אבער די כשר'ע בשר חטאת אים איז עלו ירדו ווייל ער באלאנגט נישט דא. ס'איז א מורא'דיגע יסוד. Okay. הצמר שבראשי הכבשים ושער שבזקן תיישים, so די וואל, so די ווען מ'ברענגט די די מען ברענגט איינע פון די זאכן וואס מען מקטיר ביי א קרבן עולה איז די קאפ, איז מען מקטיר די קאפ ביי א קרבן עולה, מען איז נישט מפשיט די קאפ, מען קען נישט מאכן קיין הפשט, so פון די גאנצע גוף מאכט מען הפשט, אבער פון די קאפ קען מען מאכט מען נישט קיין הפשט, so מען איז מקטיר די קאפ, די קאפ פון א שעפסעלע קומט מיט וואל, די קאפ פון א ציגעלע קומט מיט א בארד, יעצט וואס איז מיט דעם? Okay. די גידים, שכוח, איך האב. יא יא, איך וועל נעמען נאך איינס. שכוח. שר המשקים בלייבט לעבן די וואך. איז ניין נישט נאר בלייבט לעבן, ער גייט צוריק צום אלקנו, יא. על כל פנים איז so די צמר שבראש כבשים, די שער שבזקן תיישים, די עצמות, so וואס איז מיט די עצמות? האסט א קרבן עולה, האסט א any קרבן, ס'איז for that matter, any קרבן איז דא עצמות. Meaning, יעדע בהמה, ס'איז דא עצמות. So וואס טוט מען די עצמות? וואס די מעשה? So בעצם זענען נישט. די פראבלעם מיט עצמות איז אז. ער באלאנגט נישט אויף די מזבח לכאורה ווייל די בשר און די אימורים באלאנגען אויף די מזבח נישט די עצמות, אבער אויב דו ביסט מקריב די גאנצע בהמה איז עס גייט שוין איז עס זיכער פון א עולה, איז עצמות, הגידים, די קרניים, די הערנער, ניין די. יא, קען זיין ס'איז יא. וויאזוי האט דער רבי געטייטשט? וויאזוי האט דער רבי געטייטשט? יא, ס'איז, איך ווייס נישט צו ס'איז נאר די nerves, איך ווייס נישט. ס'איז די, וויאזוי האט דער רבי געטייטשט די גידין אין חדר? אדרן? קען זיין ס'איז יא די veins, איך ווייס נישט. איז, יא, די קרניים, די טלפיים, יא די קרניים איז די הערנער, די טלפיים איז די hooves, איז בזמן שאין מחוברים יעלו, אויב זענען connected, meaning אזוי, אויב די קרניים איז connected צו די קאפ, און מען ברענגט די קאפ, דעמאלטס גייט ער מיט, פיין, אויב איז ער נישט connected, מען גייט נישט ארויפנעמען. okay. שנאמר והקטיר הכהן את הכל המזבחה. איז וועגן דעם, דאס איז הכל, הכל מיינט כל מיני זאכן וואס זענען בעצם נישט ראויין להקטרה, אבער אויב ס'איז connected איז עס הכל, אבער פירשו, אויב ס'איז אפגעטיילט איז דעמאלטס לא יעלו שנאמר ועשית עולתך בשר ודם, און בעצם די בשר מיט די דם גייט אויף די מזבח, ס'איז דא בעצם צוויי פסוקים, ס'איז דא א פסוק וואס זאגט בשר ודם, איז עולתך בשר ודם נאר דאס באלאנגט אויף די מזבח, די דם במקום הראוי לו, די בשר, וועלכע בשר במקום הראוי לו, די אלעס אנדערש באלאנגט נישט אויף די מזבח, אבער so וועגן דעם פירשו לא יעלו, אבער אויב ס'איז א חלק פון די זאך, איז דעמאלטס מ'גייט נישט יעצט אראפ נעמען ווייל והקטיר הכל המזבח און דאס איז בגדר הכל. זאגט די גמרא תנו רבנן והקטיר הכהן את הכל המזבח לרבות עצמות והגידין והקרניים והטלפיים. נו, יכול אפילו פירשו, תלמוד לומר ועשית עולתך בשר ודם. זאגט די גמרא, נו, אי, זאגט די ברייתא, אי בשר ודם, אויב די איינציגסטע זאך וואס איז א חלק פון א עולה וואס מען זאל עושה זיין אויף די מזבח איז בשר ודם, איז יכול יחלוץ גידין ועצמות ויעלה בשר לגבי המזבח, איז דעמאלטס קען זיין אז האסט דא א קרבן וואס דו דארפסט ארויפנעמען מזבח, דארפסטו אראפנעמען די עצמות, דארפסט אראפנעמען אלע די זאכן ווייל ס'איז נישט קיין בגדר בשר ודם, תלמוד לומר והקטיר הכהן הכל המזבח, הא כיצד, מחוברים יעלו, פירשו אפילו הן מראש המזבח ירדו. אה, איז זאגט די ברייתא, בעצם ממש אזוי ווי די משנה, אז אויב ס'איז מחוברים איז דעמאלטס איז בגדר הכל המזבח, והקטיר הכהן הכל המזבח, אויב ס'איז פירשו פירשו לא יעלו, ווייל וואס איז עס זיכער בשר ודם. יעצט, דא שטייט אבער נאך א זאך וואס איז נישט געשטאנען אין די משנה, אין די משנה איז נאר געשטאנען אז פירשו לא יעלו, די ברייתא שטייט אז לא אז ירדו, ס'איז נאך א step, די משנה זאגט אז נעם עס נישט ארויף, ווען דו שטייסט דא אונטן, נעם נישט ארויף די קרניים און די טלפיים און די גידין עצמות, אויב ס'איז פירשו. און אין די אין די אין די ברייתא שטייט אז אויב ס'איז פירשו בראש המזבח איז ירדו. פיין. יעצט די אמת איז לכאורה. so לאמיר זען. לאמיר זען, די גמרא האט עס, לאמיר זען. גמרא מאן תנא דשמעת ליה דאמר פירשו ירדו. רבי, עס גייט ווי רבי דתניא, והקטיר הכהן את הכל המזבח לרבות עצמות והגידין והקרניים והטלפיים, ואפילו פירשו, אפילו פירשו, איז די תנא קמא פון די ברייתא זאגט אז אפילו פירשו די אלע זאכן, איז די הלכה איז אז מען זאל עס מקטיר זיין, און מען זאל עס ארויפנעמען, יעלו, יא אזוי משמע דא, והקטיר הכהן, לרבות עצמות והגידין והקרניים והטלפיים אז ס'איז מחויב אין הקטרה. ולמה אני מקיים ועשית עולתך בשר ודם, לומר לך, עיקולי עולה אתה מחזיר, ואי אתה מחזיר עיקולי גידין ועצמות. אה, איז דא א דין אז ס'דא א דין אז ווען א עולה, ווען ווען די מזבח פארברענט עפעס, ברענט אריין אין עפעס בעסער געזאגט, איינמאל ער ברענט אריין אין אים, און נאכדעם פאלט עס אראפ פון די מזבח, לייגט מען עס צוריק. ווייל ס'הייסט עיקולי עולה, ס'הייסט לחמו של מזבח. די רגע וואס די מזבח האט אריינגעברענט, אפילו בעצם לעולם איז דא א הלכה אז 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 אה, so פקעו, דאס איז די הלכה, פקעו איז איז לייגט מען צוריק. יעדע זאך וואס איז בעצם געווען וואס די מזבח האט אריינגעברענט אין אים, איז דעמאלטס אויב ס'פאלט אראפ לייגט מען עס צוריק ווייל ס'איז לחמו של מזבח, און און לייגט מען עס צוריק. אבער די זאכן וואס איז פון זכר בשר ודם, אי אתה מחזיר. איז אזוי, מען שטייט אונטן פון די מזבח און ס'איז פירשו שוין, די די קרניים און די טלפיים און די גידין און די עצמות. און און האבן זיך פורש געווען און די הלכה איז לויט די תנא קמא פון די ברייתא איז והקטיר הכהן הכל על המזבח נאר אויב ס'איז פקעי איז לא יעלה פיין מה שאין כן בשר יא דאס איז די תנא קמא רבי אומר כתוב אחד אומר והקטיר הכהן את הכל על המזבח ריבה וכתוב אחד אומר והזית את הלחם בסוף מיעט הא כיצד מחוברים יעלו פירשו אפילו מראש המזבח ירדו אה רבי אזוי ווי די תנא פון די ברייתא וואס וואס אונז גיימיר לערנען אז דאס איז בעצם די דין פון די משנה אויכעט, אז אויב ס'איז פירשו אונטן לא יעלו, אויב ס'איז פירשו אויבן איז ירדו. ווילאנג ס'איז נישט פירשו לאזט מען עס דארט. so איז מחוברים יעלו. so ס'איז דא דא די עצמות. די עצמות איז connected צו די בשר. האסט דא א גאנצע, האסט האסט א קרבן עולה. האסט א קרבן עולה, די קרבן עולה גייט מען מקטיר זיין די גאנצע זאך, right? so דו האסט די גאנצע, די גאנצע rib cage איז connected צו די פלייש. יא, so די גאנצע, די גאנצע זאך איז connected, האסט א גרויסע קי, די גאנצע, א rib roast בעצם, יעצט האסטו נישט נאר א rib roast, האסט די גאנצע זאך, right, האסט די גאנצע וואנט פון די, פון די דאס, so די האלסט דארט אפאר כהנים דארף מען האלטן, איך ווייס נישט וויפיל די דופן, וויפיל כהנים זענען מקטיר דארט די משנה ג', אבער, so די, מען האלט די גאנצע זאך, איז די זאך איז connected מיט עצמות, מחוברים יעלו, יעצט, אויב די פלייש איז געהאט אראפגעקומען פון די עצמות, איז דעמאלטס לא יעלו, יעצט, so, ס'איז געווען מחוברים אזוי ווי בדרך כלל גייט עס זיין, איז עס connected, so מ'האט עס ארויפגענומען, מ'האט עס ארויפגענומען, בראש המזבח איז איז עס אה, איז אנגעקומען, הא? יא, איז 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 ער זעהט ס'איז connected, איז אויב בראש המזבח איז עס פירשו, איז דעמאלטס ירדו, איז דעמאלטס נעמט מען די עצמות און מ'נעמט עס אראפ, ער באלאנגט נישט דא. פיין. אמר רב זירא, לא שנו אלא שפירשו כלפי מטה. אבל כלפי מעלה קריבה היא דאיקריב לעיקול. so די הלכה אז אויב פירשו ירדו. יא. די הלכה אז פירשו ירדו דאס איז נאר אמת אויב די עצמות זענען זענען געפאלן ווייטער פון די פייער, אויב עפעס איז געגאנגען נענטער צו די פייער, איז דעמאלטס נעמט מען עס נישט אראפ. אמר רבי זירא לא שנו אלא שפירשו כלפי מטה, אבל פירשו כלפי מעלה, קריבה היא דקריבה לעיקול, און און אפילו ס'איז ס'איז אפגעטיילט געווארן די עצמות פון די בשר, אבער אויב לאמיר זאגן די פייער האט געשטופט די עצמות נענטער נענטער צו די פייער, יא, ס'איז בראש המזבח, און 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 די עצמות זענען געפאלן I guess somehow נענטער צו די פייער, און די הלכה איז אז דעמאלטס גייט מען עס נישט אראפנעמען ווייל ס'איז געווען נענטער לעיקול. זאגט די גמרא, וואס מיינט דאס אפילו? ואפילו פירשו? איז דאך פאר, אויב עס איז פירשו, איז ירדו, איך בין זיך נפקא מינה, ס'איז געגאנגען נענטער, ס'איז געגאנגען ווייטער. זאגט די גמרא, okay, מ'דארף זאגן אנדערש, אמר רב אחא, לא שנו אלא שפירשו לאחר זריקה, אבל פירשו קודם זריקה, עשאוהו זריקה, ושריתינהו, אפילו למיעבד מיניה כתא דסכינא. וואס? איז אזוי. so, לויט רבה דארף מען דא ארויסזומען. די הלכה איז אז, so די שאלה איז אזוי, עצמות, אונז ווייס מיר אז א קרבן איז די די זריקת דם איז מתיר די בשר פאר אדער די בעלים אדער די כהנים, די אימורים פאר די מזבח, יעצט נעם א בהמה וואס איז קדשי קדשים, א בהמה וואס איז קדשי קדשים איז קודש לשם, פאר זריקה, יעצט וואס זריקה טוט אויף, אז זריקה איז מתיר די בשר פאר די כהנים צו עסן, יא? ס'איז נישט אלעס אזוי. און די חלקים וואס זאלן ארויפגיין פון די מזבח. יעצט איז אזוי, זאגט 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 רבה, אז אויב די בשעת זריקה איז די עצמות געווען connected צו די בשר, און ממילא בשעת זריקה ווען מ'האט מתיר געווען די whatever ס'איז צו ארויפצוגיין אויף די מזבח, אויב דעמאלטס איז. די עצמות געווען connected צו די בשר, איז דעמאלטס האט חל געווען א קדושה אויף די עצמות, ווייל מ'גייט דאך מקטיר זיין די בשר, און די בשר איז connected מיט די עצמות, און די זריקה האט יעצט מתיר געווען די בשר כדי מיט די עצמות צו גיין צוזאמען ארויף אויף די מזבח, איז וועגן דעם גייען די עצמות האבן א קדושה, ווייל למעשה ווען זריקה איז געקומען, איז זריקה האט בעצם אוועקגעשטעלט אז די עצמות גייען ארויף אויף די מזבח. אבער אויב בשעת זריקה זענען די עצמות נישט געווען connected צו די בשר, איז ווען די ווען זריקה איז געקומען און האט מתיר געווען די בשר פאר די מזבח, איז דעמאלטס די עצמות זענען נישט געווען part פון דעם, איז די עצמות האבן בכלל נישט קיין קדושה. וואס? ניין, קענסט מאכן פון דעם א מעסער. איך בין נאר. איין מינוט, איך זען. וואס זאגסטו? ניין, די חידוש דא איז, וואס ער זאגט איז, אז עס האט בכלל נישט קיין קדושה, ס'איז גארנישט דא, ער זאגט אזוי, אויב בשעת זריקת הדמים, ווען דער פלייש האט געדארפט ארויפגיין אויף די מזבח זענען די עצמות געווען connected, איז דעמאלטס זענען די ביינער האבן באקומען א דין פון קדשים. יעצט קען זיין אויב ס'איז פירשי נאך, אויב ס'איז פירשי נאכדעם גייט מען עס אפילו נישט ארויפנעמען אויף די מזבח, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. אויב בשעת זריקה איז די עצמות געווען connected מיט די בשר, איז די עצמות בעצם האבן געדארפט ארויפגיין אויף די מזבח, איז האט עס א דין פון קדשים. יעצט אויב ס'איז פירשי און לא יעלה אדער אפילו פירשי ירדו איז שוין נישט קיין נפקא מינה, ווייל יעצט איז ער באלאנגט ער פאר די מזבח. אבער אויב בשעת זריקה איז ער נישט געווען connected מיט די בשר, איז ממילא ער האט קיינמאל נישט געדארפט גיין אויף די מזבח, ער איז נישט געגאנגען אויף די מזבח האט ער נישט קיין קדושה בכלל. קענסטו מאכן דערפון א הענטל פאר א מעסער. סבר לה כי אדם רבי יוחנן בשם רבי ישמעאל, נאמר לא יהיה בעולה, שטייט לא יהיה בעולה פאר די כהן, ונאמר לא יהיה באשם, מה אשם עצמותיו מותרים, אף עולה עצמותיה מותרים. אה, זאגט די גמרא, ס'מוז זיין אבער מופנה. ס'מוז זיין אז די גזירה שווה איז די פסוקים זענען vacant אויף ביידע זייטן, ווייל אויב נישט קען מען עס אפפרעגן, די לא מופנה כדלא מופרך, מה לשון משכב איסורי מותר. איז וועגן דעם זאגסט מיך א גזירה שווה א עולה מיט א אשם, שכוח. א עול א אשם עסן די בעלים. איז וועגן דעם לא יהיה די אור מיט איך ווייס וואס אין די עצמות אפשר. אבער א עולה, א עולה איז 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 בשר נישט מותר, ווי קענסטו מאכן א גזירה שווה פון א פון א פון א אשם צו א עולה? זאגט די גמרא ביסט גערעכט לא יתירא כתיב, ס'מופנה משני צדדים, און וועגן דעם קען מען עס נישט אפפרעגן אפילו דו האסט א פירכא. על כל פנים וואס זאגט רבי יוחנן בשם רבי ישמעאל? אז די עצמות פון א עולה באלאנגען פאר די כהנים, די עצמות פון א אשם באלאנגען פאר די כהנים און וועגן דעם קען ער מאכן דערפון א הענטל פון א מעסער, און דאס איז לכאורה אויף די אויף די נוסח ווי אזוי אונז האבן געלערנט אז דאס איז רבי רבי בעצם מאכט אן אוקימתא אויך איבער מאי עסקינן, ווען איז מותר די עצמות פון א עולה און פון א אשם? ווען איז מותר די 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 ביינער פון א קרבן? דאס איז אויב פירשי לפני זריקה, ווייל אויב ס'איז פירשי לאחר זריקה איז דעמאלטס בשעת די זריקה איז אוועקגעשטעלט געווארן אז דאס גייט דאס גייט ארויפגיין אויף די מזבח איז דעמאלטס אפילו איז אראפגעפאלן און אפילו לא יעלה אפילו ירד איז שוין נישט קיין נפקא מינה, ס'האט א קדושה. מוסף רב אדא בר אהבה, עצמות קדשים לפני זריקה מועלין בהם, לאחר זריקה אין מועלין בהם, די עצמות פון קדשים איז פאר זריקה מועלין בהם, ווייל זריקה האט עס נישט מתיר געווען, אבער לאחר זריקה אין מועלין בהם, לאחר זריקה איז מען נישט מועל אין דעם, ושל עולה מועלין בהם לעולם. איז אויב אזוי, יא, דאס איז ממש נישט ווי אונז האבן געשמועסט, אונז האבן געשמועסט אז ס'ווענדט זיך נישט. ס'ווענדט זיך נישט אין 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 א עולה versus מיניג אזוי די ברייתא פארשטייט אז any קרבן איז נישט דא קיין קדושה אין די בשר פאר זריקה נישט דא קיין קדושה אין די בשר פאר זריקה ווייל ווייל ס'איז נישט ראוי נישט פאר די מזבח און נישט פאר גארנישט יעצט וואס גייט געשען איז אז ווען מ'גייט מאכן זריקה דעמאלטס ווערט די בשר אוועקגעשטעלט אלס sorry. פארקערט. פארקערט. פאר די זריקה איז אלעס קדשי השם. און וועגן דעם איז מען מועל. און אויב מען איז מועל, איז מען מועל אין אלעס. וואס זריקה גייט טון איז זריקה איז מתיר, איז זריקה מתיר די בשר מיט די עצמות מיט אלעם. יעצט די אימורים נישט פארשטייט זיך, די אימורים גייען אויף די מזבח, דארט איז מען ווייטער מועל, אבער אין די אין די עצמות וואס גייט נישט ארויף. אונז האבן אונז, לויט ווי אונז האבן געלערנט, איז די חלוקה פון די ברייתא וואלט געדארפט זיין אזוי. ווען איז מען מועל אין דעם? אין עצמות. עצמות האט מען געדארפט מועל זיין אפשר אויב ס'איז מחוברים. מחוברים. מחוברים, איין מינוט. מחוברים. מחוברים לאחר זריקה. יא, ווי אונז האבן געלערנט מחוברים לאחר זריקה, דארט איז מען מועל. און דעם איז עס, ניין. אויב ס'איז מחוברים בשעת זריקה, איז מען מועל. לאחר זריקה. יא. אפילו ס'איז פירשו לאחר זריקה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ס'איז געבליבן קדוש. right? דאס איז די ווארט. basically אונז האבן געלערנט איז אלץ ווענדט זיך וואס איז געשען אין די מאמענט פון זריקה. אויב בשעת זריקה איז די עצמות איז די עצמות געווען connected מיט די בשר ממילא דארף מען אים מקריב זיין, איז דעמאלטס באקומט ער א קדושה, און איינמאל האט ער קדושה גייט שוין די קדושה נישט אראפ. אבער און און אויב ס'איז אויב ס'איז נישט געווען מחובר בשעת זריקה איז דעמאלטס איז איז עס גארנישט. זאגט די גמרא לעולם, ענטפערט די גמרא לעולם אימא ושל עולה פירשו לפני זריקה אין מועלין בהן לאחר זריקה מועלין בהן. לעולם, ופליגא דרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר, פירשו לפני זריקה מועלין בהן, לאחר זריקה לא נהנין ולא מועלין. אה, איז רבי אלעזר קומט אריין אין א אנדערע direction. so basically אונז האבן געלערנט, ערשט לאמיר זען וואס אונז האבן געלערנט, און נאכדעם לאמיר זען די דין פון רבה. רבה זאגט אזוי. רבה זאגט אזוי. עצמות, לאמיר ערשט, לאמיר זען אלע קדשים א מינוט. עצמות פון any קדשים, איז די הלכה איז אזוי, עצמות פון א קרבן וואס מען עסט, איז בשעת זריקה איז ווערט עס מותר. פאר זריקה, וואס איז מיט א חטאת און אשם פאר זריקה? הא? מועלין בהן, מועלין בהן. וואס? so פאר זריקה איז מען מועל אין די עצמות. יא, אזוי אזוי קומט מיך אויס. קדשי קדשים, כ'ווייס נישט וועגן קדשים קלים, קדשים קלים נישט. אבער קדשי קדשים, פאר זריקה, איז מען מועל. יא, ווייל זריקה איז עס מתיר, סיי צו פאר די כהנים סיי פאר די מזבח. יא, so פאר פאר זריקה איז מען מועל. יעצט, נאך זריקה איז אזוי, די עצמות פון any קדשים וועלן ווערן מותר, די עצמות פון א עולה, וואס דאס איז אזוי, לויט ווי אונז האבן געלערנט, איז עצמות פון א עולה, אויב עס איז מחובר צו די בשר בשעת זריקה, איז מען מועל אין דעם נאך זריקה. אויב ס'איז נישט געווען מחובר איז מען נישט מועל. דאס איז די דין פון רבה. okay? עצמות לפני זריקה איז מען מועל. אויב ס'איז געווען אין לאחר זריקה, ווענדט זיך צו געווען מחובר די בשר מיט די מיט די מיט די מיט די דאס. יעצט, רבי אלעזר, פליגא דרבי אלעזר, רבי אלעזר זאגט אזוי, פירשו לפני זריקה מועלין בהם, ווייל ווייל די וועג ווי רבי אלעזר לערנט so רבי אלעזר לערנט אזוי, רבי אלעזר זאגט אז אויב ס'איז פירשו לפני זריקה איז דעמאלטס איז עס קיינמאל נישט געווארן מותר, ווייל זריקה איז עס מתיר, so זריקה איז עס מתיר אויב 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 דער בשר גייט, פשט איז אזוי, לאמיר זאגן דער בשר דארף ארויפגיין אויף די מזבח, איז אויב די די אויב די ער קומט בעצם זייער א ענדליכע פלאץ ווי רבה נאר ער גייט אין א פארקערטע direction. ער זאגט אזוי, אויב די איך בין מסכים אז כדי אז איך בין מסכים אז ס'ווענדט זיך אויב די בשר איז connected צו די צו די צו די עצמות בשעת זריקה. נאר וואס? נאר אזוי, אויב די בשר איז connected צו די עצמות בשעת זריקה איז דעמאלטס ווען זריקה האט מתיר געווען די בשר, לאמיר זאגן לגבי מזבח, האט ער מתיר געווען די עצמות. יעצט די עצמות פארוואס עצמות איז נישט ראוי להקרבה איז וועגן דעם איז אויב איז ער connected פשט איז אזוי זריקת דם איז מתיר בשר יעצט ס'איז מתיר בשר און ממילא גייט עס affect ן די עצמות זענען connected צו די בשר זאגט רבי אלעזר אויב די עצמות זענען connected צו די בשר בשעת זריקה איז זריקה גייט מתיר זיין די בשר פאר די מזבח און די עצמות פאר די כהנים. אבער אויב בשעת זריקה איז די עצמות נישט connected מיט די בשר, איז געקומען די זריקה און ער האט מתיר געווען די בשר, די עצמות זענען געבליבן די כהנים, די עצמות זענען געבליבן קדשים, ווער האט אים מתיר געווען? ער דארף דאך האבן איינער זאל איינער זאל קומען אין קאנטעקט מיט אים, און היות די זריקת דם איז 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 focused אויף די בשר, איז ממילא גייט נישט מתיר זיין די עצמות. רבה זאגט אויב ס'איז פירשו לפני זריקה. ס'איז געבוירן אסור, דאס איז נישט אמת, ס'איז געבוירן אסור. איך מיין דאס איז א נקודה וואס לכאורה איך בין שוין גערעכט אנהייב. נאכאמאל, איין זאך וואס איך ווייס נישט איך האב אויסגערעדט, און איך ווייס איך ווייס איך ווייס אפילו נישט יעצט צו איך בין גערעכט, אבער ס'איז מיך פשוט לכאורה אז פאר זריקה איז אלעס אסור. פאר זריקה, קדשי קדשים לאמיר זאגן, פאר זריקה איז מען מועל אין אלעס, מ'איז מועל אין די בשר און די עצמות און אלעס. דאס וויל איך זיין קלאר, ווייל פריער בין איך נישט געווען קלאר אין דעם. so פאר זריקה איז מען מועל. יעצט, די שאלה איז וואס זריקה טוט. איז איז בעצם רבה און רבי אלעזר נעמען עס אויף צוויי פארקערטע directions. זיי ביידע זענען מסכים אז זריקה גייט עס, אז ס'גייט עס affect ן. יעצט אזוי, רבה זאגט אז אויב פירשו לפני זריקה, קענסטו מאכן דערפון א הענטל פאר די פאר די דאס. ווייל אויב בשעת זריקה איז ער נישט געווארן ראוי למזבח, רבה און רבי אלעזר גייען פונקט פארקערט. רבה זאגט אזוי, אויב בשעת זריקה איז ער געווען מחובר, איז אויב אזוי קומט אויס ביי א עולה לאמיר זאגן, אז דאמאלטס דארף מען מקטיר זיין די עצמות פון די עולה, און אויב מען דארף מקטיר זיין די עצמות, איז ער איז ער האט ער א דין פון קדשים איז מען מועל, נישט קיין חילוק וואס גייט געשען נאכדעם. איז אויב ס'איז געווען מחוברים בשעת זריקה איז לאחר זריקה איז מען מועל לויט רבה. רבי אלעזר זאגט פונקט פארקערט, רבי אלעזר זאגט אויב בשעת זריקה זענען זיי געווען connected, איז דעמאלטס אזוי ווי די דם האט מתיר געווען די בשר האט די דם מתיר געווען די עצמות פאר די כהנים. יעצט, וואס איז אויב בשעת זריקה זענען זיי נישט געווען connected? זאגט רבי אלעזר, ווער האט מתיר געווען די עצמות פאר די כהנים? זאגט רבה, אז אויב אזוי דארף מען עס נישט ארויפנעמען אין מזבח, מען דארף נישט ארויפנעמען אין מזבח, ווערט ער automatically מותר פאר די כהנים. שיין, געשמאק. זאגט די הייליגע משנה, וכולן שפקעו מעל גבי המזבח, any זאך וואס איז געווען פסול, די פיגול מיט די טומאה, מיט די כהן פסול וואס האט עס מקריב געווען מיט די בשמאל בלילה, די אלע חברה וואס די הלכה איז אז מען טאר נישט מקריב זיין אויף די מזבח, און די הלכה איז געווען ביי אלע פון זיי אז די מזבח איז א מקדש, און אם עלו לא ירדו, איז אבער עלו לא ירדו, און נישט נאר דעם, אם ירדו לא יעלו. נאר וואס? נאר אויב די וועג וויאזוי עס איז אראפגעפאלן פון די מזבח איז ווייל ס'פקעו מעל גבי המזבח, ווייל די פייער האט אריינגעברענט אין אים. איז דעמאלטס אויב דו ווילסט מעגסטו עס צוריק ארויף לייגן אויף די מזבח, אבער לא יחזיר מיינט דו דארפסט נישט צוריק לייגן אויף די מזבח, דו מוזט נישט. וכן גחלת שפקעה מעל גבי המזבח, charcoal לא יחזיר. אברים שפקעו מעל גבי המזבח, אברים פון א כשר'ע קרבן, שפקעו מעל גבי המזבח קודם חצות יחזיר, זאל מען עס צוריק לייגן. אויב עס איז פאר חצות זאל מען עס צוריק לייגן, ומועלין בהם, און מ'איז מועל אין דעם, לאחר חצות לא יחזיר. ואין מועלין בהם. so, אברים שפקעו מעל גבי המזבח ווענדט זיך וויפיל אזייגער עס איז. 11:59 איז מען מועל אין דעם, און יחזיר, 12:01 איז דעמאלטס לא יחזיר און אין מועלין בהם. כשם שמזבח מקדש זה ראוי לו, כך הכבש מקדש. כשם שמזבח והכבש מקדשים זה ראוי להן, כך הכלים מקדשים. כלי שרת זענען מקדש, די כבש איז מקדש. יעצט יעדער איז מקדש ראוי לו. אבער זענען מקדש. זאג מיר היכי דמי. וואס איז די מעשה מיט חצות? וואס וואס האט צו ווי קומט דא אריין חצות אין די picture? אי דאית בהו ממש. ס'דא דא א שטיקל פלייש, ס'איז נאך רויט אינעווייניג? אויב יא, דערפאר לאחר חצות נמי, זאל מען מועל זיין, און מ'זאל עס דארפן צוריק לייגן. אי דלית בהו ממש, אויב ס'איז charcoal, איז דעמאלטס אפילו קודם חצות נמי לא. וואס ווי קומט חצות אריין אין דעם picture? דו זאגסט אז ס'איז דא פלייש פאר חצות. יחזיר, נאך חצות לא יחזיר, פאר חצות מועלין בהם, נאך חצות אין מועלין בהם. ווי קומט אריין חצות אין די picture? גמרא לא צריכא, בשרירא. בשרירא מיינט אז so ס'איז דא, ס'איז דא אפאר stages פון פארברענען פלייש. ס'איז דא ווי די, so וואס געשעט ווען דו פארברענסט עפעס? ס'ווערט געקאכט, ס'איז רוי, ס'ווערט געקאכט, ס'ווערט הארטער און הארטער און הארטער, און at a certain point ווערט עס charcoal. so so די גמרא זאגט אונז רעדן מיר דא ווען ס'איז נאך א slab פון פלייש, אבער ס'איז אינגאנצן טרוקן אינעווענדיג, אבער ס'איז נאכנישט charcoal, און נאך 20 מינוט וועט עס זיין charcoal. אזא איז אין אזא state איז דעמאלטס האט זיך געווענדט אויב ס'איז קודם חצות אדער לאחר חצות. פשט אזוי, לעולם זאגט די גמרא ביסט גערעכט. לעולם אויב ס'איז דא א שטיקל פלייש וואס איז נאכנישט אריינגעבאקן אריינגעברענט, איז די הלכה איז דעמאלטס אפילו נאך חצות דארף מען עס צוריקלייגן, און מ'איז מועל אין דעם. און לעולם charcoal אפילו פאר חצות איז מען נישט מועל. יעצט אויב דו האסט א שטיקל פלייש וואס איז נאכנישט charcoal אבער ס'איז שוין פארברענט, אזא שטיקל פלייש איז ווען פאר חצות און נאך חצות. וואס איז די ווארט אין דעם? אמר רב. כתוב אחד אומר כל הלילה והקטיר, אז די גאנצע נאכט קען מען מקטיר זיין קרבנות די אימורים. כתוב אחד אומר כל הלילה בהערב, אז א גאנצע נאכט קען מען מאכן תרומת הדשן, תרומת הדשן מיינט אז די פלייש אויף די מזבח האט א דין אש, יעצט האט עס א דין אש אדער האט עס א דין פלייש? פלייש איז מען מקטיר, אש איז מען מרים. זאגסט מיך א גאנצע נאכט קען איך מקטיר זיין, זאגסט מיך א גאנצע נאכט קען איך מרים זיין. יעצט איז איז די גאנצע נאכט די זמן פון הקטרת אימורים אדער די גאנצע נאכט איז די זמן פון תרומת הדשן? זאגט די גמרא חלקי, אויב ער זאגט יא, שניים אוחזין, שניים אוחזין בלילה, די הקטרה איז אוחז אין די גאנצע לילה כל הלילה והקטיר, און די תרומת הדשן איז אוחז אין די לילה כל הלילה בהערב, און וואס איז די הלכה? יחלוקו. און וואס וואס טוט מען דא? חלקי. חציו להקטרה וחציו להרמה, און חצות איז די middle point, און וועגן דעם פאר חצות מאכט מען הקטרה, און נאך חצות מאכט מען תרומת הדשן. Okay. וועגן דעם, דאס איז פשט אין הלכה וואס אונז האבן יעצט געזען. וועגן דעם דו האסט א שטיקל פלייש וואס איז, again, דאס גייט נישט העלפן ביי א שטיקל פלייש וואס איז רויט אינעווייניג, עס גייט נישט העלפן ביי א שטיקל charcoal פאר חצות. דאס איז נישט קיין נפקא מינה, דאס בלייבט אזוי ווי מען האט געשמועסט. אונז רעדן מיר דא פון דעם אויסגעטריקענטע שטיקל פלייש וואס איז נאכנישט פארברענט, ער איז אזוי, חלקי, קודם חצות האט ער א דין והקטיר, נאך חצות האט ער א דין ונש. זאגט די גמרא מתיב רב כהנא בכל יום תרומת מזבח מקרות הגבר או סמוך לו, יעדן טאג מאכט מען תרומת הדשן פון קרות הגבר אדער סמוך לו מלפניו ומאחריו, אביסל פארדעם אביסל נאכדעם, יום הכפורים בחצות. יום כיפור מאכט מען תרומת הדשן ביי חצות, ברגלים באשמורה ראשונה. אין רגלים מאכט מען שוין 10 אזייגער ביינאכט לאמיר זאגן. זאגט די גמרא, אי סלקא דעתך מחצות דאורייתא, בעת ווי אונז האבן געזען אז די זמן פון תרומת הדשן איז פון חצות ווייל חלקי כל הלילה בהערב, האבן אונז געמאכט א פשרה ס'מיינט חלקי אז די צווייטע האלב פון די נאכט איז אויב אזוי חצות, איז ווי קענסטו מאכן תרומת הדשן פאר חצות? אויב מדאורייתא, אויב די פסוק זאגט כל הלילה בהערב, און כל הלילה בהערב מיינט מחצות, איז אויב אזוי ס'איז א דאורייתא, איז אויב ס'איז א דאורייתא ווי קענסטו מאכן תרומת הדשן פאר חצות? ברגלים מאכט מען 10 אזייגער ביינאכט, ווי מעג מען? איך זאג דאס איז דאורייתא איך מעג ווי נאר. אמר רבי יוחנן, okay, אנדערש. ממשמע שנאמר כל הלילה, איני יודע שעד הבוקר. מה תלמוד לומר עד הבוקר? שטייט כל הלילה עד הבוקר. וואס הייסט כל הלילה? זאג מיך כל הלילה, און איך ווייס, איך ווייס אליין ווען די ווען די לילה ענדיגט זיך. די לילה ענדיגט זיך ווען די בוקר הייבט זיך אן, איז כל הלילה equals עד הבוקר. וואס דארפסטו מיך זאגן עד הבוקר? נאר שטייט אין די פסוק א לימוד, תן בוקר לבוקרו של לילה. ס'איז דא נאך א בוקר. ס'איז דא די בוקר, און ס'איז דא אמאל וואס מ'מאכט נאך א בוקר. נאך א פריערדיגע בוקר. און וואס איז דאס? ווען, whenever, meaning, ס'איז דא נאך א בוקר, so נארמאל מאכט מען עס טאקע מיט קרויס הגבר אבער דאס איז בוקר, אבער אמאל איז דא אנדערע בוקר, ווען? יום כיפור איז די בוקר חצות, רגלים יענע בוקר צען אזייגער ביי די שמונה ראשונה, הילכך כל יום מקרות הגבר סגר. נאר די פסוק איז מגלה אז דא בוקר איז די בוקר של לילה איז ביום הכיפורים משום מחילת די כהן גדול, אז די כהן גדול זאל נישט דארפן יאגן און לויפן, וועגן דעם זאל אלעס זיין רואיג, און וועגן דעם מאכט מען שוין די תרומת הדשן פריער, מען נעמט עס ארויס פון די וועג אזוי ווען ער הייבט אן די קרבן תמיד זאל ער קענען גיין געלאסן און רואיג. איז מחצות. ברגלים די נפישי קרבנות, ברגלים וואס גאנץ כלל ישראל דארף דארט ברענגען עולת ראיה, און ס'טוט זיך מיליאנען קרבנות, און דעמאלטס תרומת הדשן וויל מען נישט אין די וועג בכלל, און מען דארף האבן אסאך צייט אויפצוסעטן די מזבח מיט די מערכה, ס'זאל זיין גענוג פייער, ס'זאל זיין גענוג אלעס, און ס'זאל אלעס זיין מסודר, וועגן דעם מאכט מען שוין די תרומת הדשן פריער. די קדמי, עשו ישראל משמרת הבוקר, די קטנה סייפא, לא עושה קריאת הגבר מגז, עד שעושה זורים עליהם ישראל, און וועגן דעם מאכט מען עס אסאך פריער. איז הבוקר לבוקר של לילה. און שוין. ושלום.